Nggih, ampun, ampun, ampun. Rahajeng semeng. Rahajeng semeng. Mantur ngayah besakih pedarman niki, Jero. Sanyo barang saka negara. Aduh, Mang, sabuk. Oh. 3 tahun gitu. Kengken gitu. Tapi saya raga nak berpikir baru ke dalam sakit mamane. Jangan suruh parah aja. Pun bagian gunung ini. Pun bagian Gunung Agung nih. Malah ibu-ibu, ya regane kurang naik. Malah kan asuk gitu grup. Kecing. Ih, kanan apa? Beli nak ke anu kan? Banyak ke daerah gunung. Swastiastu. Nggih.